bubarjani banai begradi thasang changkha thai blong bu thai blong bubar oman na thai blong bolong thanyai na thai blong bolong barnani na bar blong bubar bai thai blong bu thai ikon hadi bangmani thas sini bagan no ta ika sungmo sini rubber bagani tam phayo dalai jam nang tongkha janta nang tongkha nei nya gradi sire sai sa thok thai thok nai bon nai thok na dam ba sira sai ya wi sa thok na thok ye wi thok thong nai bon nai thok nai be gradi ka pa yang ma singkri ka nai thungane hamani kan hadi buthai i ko na hadi thai blong buthai mo khai thai blong buthai na hadi i ko amro tai go tau no khum khati ton ma heng tong ha khum phalma dogan no khum phalma hai na hadi i ko bu bar kham bu hai bu thai ke omo hai na hadi asmuk sting nai tong dang ng te phunung nai bolong phake busuk gane thas no man tai chamia i ko na hadi hambai nyar kha thung sting